Uyazi singanaka abanye abantu ngoba lombutho wenu usebenzile. Isebenzile ANC. Ngingena apha ezindlini zabantu. Xa ndifika apha nasestratweni ndidibana nabantwana abanabantwana abangagqibanga esikolweni nomatric bahlala ekhaya. Ndiyababuza ndithi njengoba ninabantwana ningabantwana kwenzakala ntoni? Bathi hayi sinakakelwa ngulo Khongolose, nguye onakekela abantwana bethu. Mna apho ndizala khona lento yabantwana ababanabantwana ndayibona phaa ekhaya. Umntana ozalwa ngusisi wabo waba nabantwana abathathu, wadropa out kumatric, kuze abuyele ebheni wafumana uqeqesho ku-ANC, wakwazi ugqibezela imatric yakhe, namhlanje une-degree, uyaphangela kurhulumente. Ndifuna ukuthi kuni bantwana basekhaya, nina banabantwana nisenabantwana naphuma kumatric, ningalahli ithemba. Sine-program for nina. Le program ibizwa ngokuthi i-National Youth Service Program. Sizawuniqeqesha nizokwazi ukufumana iqeqesho noba una-matric. Xa ugqibileyo uzokwazi na uxhamla xa senza imisebenzi for ulutsha. Ungacingi bafana ulahla ithemba ukuthi impilo yami iphelele apha, xa ndiphuma apha ndiya kwi-domestic. I-ANC eza kukhupha kuloo nto. Sinayo le program yandiva. Sizabathatha bonke sibafake ku-National Defence Force bayofumana uqeqesho. Siyavana ngoba siyayazi eSouth Africa ngesilungu phecelezi kuthiwa inkinga yabantu abasha yi-disengaged youth, early teenage pregnancy. Umntana ongumfana oya esikolweni asuke nje angasaqeli isikolo, angagqibi imatric. Abanye abaphumeleli baya kwi-university, bahlala nje apha endlini, umuntu angayenzi into, angabi nathemba. So siyabaqeqesha ngoku, sibafake emgceni.
ukwazi ukuthi babuyele kulaa nto yabo yokuthi bafumane umsebenzi. Ne-350 siyajika, siyayikhuphukisa siyenze i-basic income grant. Ukwazi abantu abatsha bakwazi uphangela. Xa uphuma ku-basic income grant, uyakwazi xa ufumana ingqeqesho uphume kuyo uyozifunela umsebenzi. Sizawudala amathuba emisebenzi alingana ne-2.5 million eSouth Africa. And loo mathuba emisebenzi angapheleli ku-35 years. Adlule apho, wonke umntu ofuna usebenza asebenze. Abantu abatsha abagqibileyo esikolweni xa bayofuna umsebenzi kuthiwa iza ne-experience. Uzayifumana phi i-experience? Sithi loo nto mayiphele, iyaphela namanje. Loo nto yokuthi xa yofuna umsebenzi kwii-ofisi zikarhulumente ufune i-experience, fumana i-experience emsebenzini. Yiloo nto siyithethayo, siyi-African National Congress, yiloo nto siyenzayo. Siqeqesha abantu abatsha. Sithi umsebenzi wangoku into engaphezulu kuzo zonke kukuthi abantu bakuthi basebenze. Abantu abatsha basebenze. Abantu baseMzantsi Afrika basebenze bafumane imisebenzi. Inkamnkam, impensheni yabantwana eyomagogo siyayinyusa. Ayiphansi, asiyiphelisi. Ngoba uba umntana unomntana unabantwana abayi-5, abantwana bebezakondlwa ngubani? Hayi ukuthi kwezinye indawo ootata babalekile, utata akasebenzi kwayena. Okanye utata ngumntana, kwayena akasebenzi. Abantwana baphiliswa ngurhulumente. Ngoba xa singayenzi loo nto kuza ukuthi abantu bakuthi abasebenzi babulawe yi-poverty. Le social security intervention ukuthi abantu bakwazi ukuthi bayofumana imisebenzi. Yonke loo nto bantu bakuthi asiyiqali ngoku ngoba siyelonyulweni, sayiqala ngo-1994. Nangoku nikuyo kuloo nto ngoba i-ANC yathatha iingxaki zabantu yazibeka ngaphezulu. Apha aninamanzi, ngamanye amaxesha aninayo ugesi. Ugesi ukhona, baqhawula iintambo. Siyawubuyisa ke ngoku ugesi. Siyazwana abantu bakuthi. Ukho abantu apha bazibiza ngokuthi namadela kubona, umadela kufa, or mdelela. Ngabantu nje abamoshayo abo. Ngabo abasihluphayo bathi benza i-political party. Babalekile bagcwele phaa, bamosha phaa. Ngoba apha kwa-ANC asisayivumi into yomosha. Apha i-ANC ayinatyala, ityala ngabantu. I-ANC ayimoshi, kumosha mna nawe. Abanye abantu bathunywe yi-ANC bafaka izandla etilini. Sithi phansi ngobusela phansi. Phambili ngempumelelo nempucuko yabantu base-South Africa phambili. Ndiyayithanda into ukuthi xa ndifika apha ezwenitsha nanku uNgcobo, uMhlongo ngukhansela nditsho wenu apha. Uyambona uNontyele kodwa usengumfana. Umfana uNgcobo. uMhlongo ndidibanaphi noNgcobo? uMapholoba. Hey ngoba ndithakathiwe apha. Ikhona intombi yakwaNgcobo endijongileyo. Ndiyayibona apha. Ndizawuphuma noNgcobo apha. uMhlongo uceba wenu. Noba enengxaki funeka ze kuni anibize. Angabaleka enyamalale. Uceba nguceba wabantu. Funeka sebenzela abantu. Ndiye ndithi mna ike ndaba nguceba kungafiwa
kungakho mntu nondosusa ngoba ndawuhamba ndihambe nomngcwabo wesana ngoba uceba funeka xhaphake abe khona nizokwazi umkhusela. Andazi nithini ngesiZulu kodwa ngesiXhosa kuthiwa ihlathi losithela ngabantu akho mntu nokukhupha esihlalweni uphakathi kwabantu. Noba bangaza ngento zabo abantu mhlongo ndiphantsi uthi ngqongo baza kukhusela aba bantu. So bafowethu siyayazi ukuthi anisebenzi, abanye benu aninazi i-ID, nidicide ukuthi nibe ngotsotsi apha. Yeke ndodo sisebenza ngamandla ukuthi nifumane imisebenzi, ningasilahli phakathi isikolo bantwana bam, nilahlekise ngamakhwenkwe, nilandele into ezinkulu nisebancinci. Inkwenkwe xa izayo ufuna ukulahlekisa uthi khwif ubaleke, uyeva uzaba nomntana ngexesha lakho. Siyavana ke, ubaxelele kakuhle sisi, ubafundisa abantwana. Uyazi abantwana sebegcina benabantwana ingabantwana is because ekhaya anibafundisa abantwana abangamantombazana ngento ekufuneka bazifunde. Umntana xa sekengena endlini ephethe isisu siyamlwisa. Nam mntandikhulu ngibona umntana intombazane ekhaya banomntwana bendisilwa naye, ayisebenzi into yokulwa. Umntana xa umbona ekhula mfundise, ungambaleki ngoba uzambona sengena nomntana ngoba mfundisana. So bazali yenzani ntoni? Fundisana abantwana abangamantombazana. Aba bangamakhwenkwe sibafundise ukuthi umfazi akabethe. Umuntu obethe umfazi sishumane, akanathemba. Uyabona ke xa uyindoda uzithemba, abafazi bavela bakuthande nje ngoba ungumntu wabantu. Siyavana? Uzoyithola kanjani? Uhlele khona nge-29 zikaMeyi masiphume ngobuninzi bethu siyovotela ntoni? Sivotela ntoni? Amandla! Vote ANC! 3 ballots! 3 ballots! Ndiyabulela kakhulu ezwelitsha, ningayilibali loo nto. Ndiyabulela mkhulu. Ubani igama lakho? Mina ngikwazi usekuyutliki, hayi siyikhetha ukuyutliki, ngisejele ngibhantinta. Awu, kodwa uyavota ne? Wena buza lo. Buza umhlongo. Uyabona uthi ndilikhetha, ubona ukhetha apha kum. Nalikhetha. Uke wasibona isinambe esinje. So ndibulela kakhulu bantu bakuthi ngokuthi niphume emva kwale njikalanga nizosinika indlebe. Ningakhathazwa ngabantu, niyayazi ANC. Ningaculi nangabo ngoba uyagcina sowuthuke ikhehla kuthiwa awunambeko. Yekani abantu abaphume endleleni bazawuphinda babuye. Emva ke-29 bazabe belapha. Masihlale emzeni ngoba niyayazi i-ANC bayaphuma babuye, i-ANC samile nanamhlanje. Ningalahleki, siyazwana ke? Amandla! Phambili nezwelitsha phambili. Andigqibelisi, kuthiwa ke ngesiXhosa, ungalahli imbo yakho ngophoyana ngento yakho ongayaziyo. Andazi ke kuthiwani ngesiZulu, kuthiwani ngesiZulu? Bathi ungalahli imbeleko ngokufelwa, ungalahli imbeleko ngokufela, ungalahli imbo yakho ngophoyana, ungahambi ne-fashion, into ezingananyani nomva nomphambili, uhambe nento yakho
endiyaziyo akho mzi unganeliyo. Ungasuka apha kokwenu uthi uyofuna impilo uphinde ubuye ngoba kuyafana kuwesi apho uye khona. Naxa ushiya indoda yakho okanye ushiya umkakho uyojonga abanye uhamba nento ongazaziyo i-ready made zivela zikuqathe. Hlala nento yakho uzilungiselele yona. Uyayazi ukuthi wena sweetie mawuphuzile uyahlupha. Lala tatakazi bani. Ungahambi nomuntu ongazukukhathalela pha. Ndiye ndithi xa ndikhuthaza abantu ndibakhuthaze nge-Kaizer Chiefs. Ndithi ungayilahli i-Chiefs ngoba inenkinga. Kuzawuphinda kulunge. Ngoba nathi kwi-Pirates besipha i-Chiefs bikhona. Siviwa yi-Sundowns. Yasida 6-0. Noko i-Chiefs idliwe 5. But i-Chiefs izawuphinda ibuye. Hlala nekhosi lakho. Kuzawuphinda kube mnandi. Nasesontweni awuhambi ngoba uzwani nomfundisi. Awuyange esontweni ngoba uye kumfundisi. Uye ngoba uyokhonza. Uye ngoba ukholelwa kuNkulunkulu. Hlala esontweni lakho ngoba uzawuphuma kule uye kwelinye uphinde ufumane ukuthi kuwesi. Hlala kuloo ndawo ume kuyo. Nalapha xa ndithi ungalahli ibhola yakho ngephoyana akho ndawo inganamaphutha. Siwenzile amaphutha nathi siyi-ANC. Xa sizawukhuluma nani sithi hayi akekho undonakele akekho amaphutha sabe singathethi inyani. Xa sizocela ukuthi nivotele i-ANC votelani into ukuthi i-ANC ngokwayo iyasihlambulula ilungisa amaphutha. Kungangoko umuntu ongalunganga uzawubaleka ngoba i-ANC ifana nolwandle. Ulwandle into engcolileyo liyahlambulula. Ne-ANC sikuloo ndawo namhlanje. Awuzuhlala apha kwa-ANC if uyayazi uzise isusu apha uzise into efunwa nguwe. Awuzukwazi uhlala uzawuhamba ubaleke uye kwezinye indawo uphinde ubuye. So sithi hamba uzobuya mntanami. I-ANC izawuhlala ilapha. Ndinibulela kakhulu ngokuthi nixhase i-ANC apha eZwelitsha ngoba i-ANC ngumbutho wenu. Nihlale njalo nimxhasa uMhlongo hayi uNgcobo. Mhlongo ubaleke ngizapha Mfondini. Andifuna ubaleke. Uyabona uMhlongo ngumfana nje omncane nje. But ngiyathemba ukuthi nizohlala nimxhasa ngoba i-ANC imelwe nguye apha. Nayivotele i-ANC anditsho nivotele uMhlongo. Naya ku-public meeting nathi niyamthanda. Ndiyambona nentshebe isakhona. Hayi ke usahluma ingane. Utsho lo mfo uthi besejele. But uright ngokumntakwethu. Uyambona nawe itrongo iphumile. Siyabulela ke phambili ngomhlongo phambili. Nisebenzisane nomhlongo nawe mhlongo ungabashiya abantu. Ngoba xa ulahleka apha ulahleka nesidima sethu. Abantu bathi sangqibela laa mini uza ngoku sesozikonkozela esicela against ivote. So uhlale uzinzile ebantwini. Ungabaleki ndiyakubona ubusothukile. Ububile khopho. Wothukile wawusothuka mhlongo. Ungoyiki abantu Mfondini. Uhlale kwaba bantu. Xa uhlale phakathi kwaba bantu i-ANC asozi inyamalala. Siyazwana ndoda kuthi. Amandla